Magnano mbola tsara atsika jiaby akory aby atsika asabaka raheha. Ny fidiko igny hira igny ho an'izay mahay raha volagniny, mahay hoe nino mahaton'ny zokibe ny fidy hira igny. Izy koa atao amin'ny teny gasy tsotratsotra le titre anazy hoe Rudep chanson, hoe hiran'ny fagnavotana na hoe chant de rédemption. Ny fidiko izy hoe hiran'ny fagnavotana, tsika niany ikoragna ankapobeny Madagasikara, Afrique, Europe. Na ino zokibe nifidy Madagasikara, Afrique, Europe? Atsika agnatin'ny continent africain. Ary maro fikambanana mitsangana iraisany Afrika saiky agnatiny atsika ary nidriky agnatiny. Fotony mahatsapa fa atsika agnatin'ny continent africain. Atsika fa pays d'Afrique amy 5 continent, agnisan'ny hoe continent manan-karena, kanefany mampalahelo mangetahitana blaka pays d'Afrique. Ke hira igny maro raha volagny izy igny, ary maro raha mety andikana izy, hiran'ny fagnavotana, hiran'ny révolution. Ke amy moment zay fikambanany mpagnano lanceur d'alerte eto, amy moment zay mahatsapa mafy ary tegna tsy fatao amin'olombelona ny mahazo sasasasa mahatsapa marary avoatsindra azo lena na an'Afrika na Madagasikara, indrindra fa mifaritra Océan Indiana. Ny fidianako igny hiran'ny ngahy Robert Nesta Marley, fantatry ny maro hoe Bob Marley. Ikoragna volagniko za asesiko baka Madagasikara izy, atsika baka mandalo Afrika, atsika avy Europe. Ny fitsanganany ty fikambanany ty SADC na sadika ho zay izy. Atsika koa mizaha mpikambana membre agnatin'ny ty sadika ty na SADC ho rotompiny, les 16 membre agnatin'io 5 pays tamin'ny andran'ny De Gaulle nanjaka, Napoléon nanjaka, jusqu'à niany Macron mitondra. Bonsoir Zandry Nadji. Taloha atsika nataondreo hoe pays sous-développé. Fa zio navy ny fivoarana, nisy ny fandrosoana, nanjary nataondreo sary tsy he, nagnasary nataondreo adigna le mot natao tamitsika africain hoe on est dans le pays sous-développé. Aloha tsoriko hoe agnatin'ny pays sous-traitant ny européenne. Zany hoe karazana hoe tsaiky bilelony tariminy européen. Ke atsika koa mizaha les 16 pays agnatin'ny membre ny SADC, aleva ono 5 pays nanjakana ny ajadiany
fanjanahantany. Azao nanjanaka Afrique du Sud anglais, azao nanjanaka ry Comore français, azovy nanjanaka RDC na République démocratique de Congo, azovy nanjanaka Tanzanie, nanjanaka ry Mozambique, ry Namibie, ry Lesotho, sy ny sisa tsy voatanisako eto, ry Ewatini, ry azovy koa ry Botswana, ry Angola, ry Malawi, jiaby regny agnisan'ny firenena nanjadiany mafy ny fanjanahantany. Donc logique normal koa anao mahita membre agnatin'ny SADC folo tsotamby na hoe 16 mbola firenena bekon'ny Europeana, ary indrindrandrindra ny akamaroany agnatin'ny zo 16 io bekon'ny la France, mbola mbany fahefagna la France. Karaha ataotsika mizaha télévision azavaiko matetiky eto zegny, karaha ataotsika mizaha tablettsika io, mizaha téléphonetsika io, anao mahita écran devant tsara couleur, fa anao koa na bia gn'afara anazy ao tsisy raha pare, tsy hainao aby iny ty niny ty niny ty niny ty, karaha zegny ny mahazo pays africain amizao fotoagna zao, ary karaha zegny ataon'ty fikambana be ny SADC ty. Magnino ro arabo pétrolier ro tsy miditra eo? Magnino ro Qatar regny tsy miditra eo? Ry Iran, ry Irak tsy miditra eo? Parce que reo managna ny ampy, ary haindreo magnapetraka hoe zony population ndreo. Magnino atsika tsy mahita Rwanda agnatiny ao? Odikany, odikany ke reto membre agnatin'ny sadika reto volongo aminareo vraiment de sadika antsoritigna amy lamboridy firy taona fanjanahana nataony anglisy tamin'ny Afrique du Sud. Afrique du Sud pays manan-karena, nefa ny Mandela ny gadrainy reto anglais reto i tsy nitondra fitaovana, ndrefa maky, ndre gory, ndre basy, ndre fatafondro, fa izy niaro taninazy, niaro fananany tanàna anazy, nefa ny mbola ny sambory ny gadrainy 20 taogno managnambiny. Zegny ny fitiavan-tanindrazana. Fa atsika zio ty anao koa managna le faux madio mazava hoe fa matsapa anao mafy marary mahazo tanànanay ke mitsangana anao fa marignana avy amin'ny iran'ny jubeny, avanao mamono anao, avantegna mamono antegna. Fotony iny égoïste, fotony iny voabeko ampesosy fo, izy nataondreo nabaviko iny.
fitiavagna vahoaka, fitiavan'ny tanànanany, fiarovan'ny tanàny, namonoagna izy a prison. Ke zegny na avy zany niany ny fidirany Marley igny. Ataoko entre parenthèse hoe le hoe maro baka olo sasany mivolagna fa azoko be le film cette feuille non koa za fo fa ela namodiako l'usine mpagnano sigarety koa za fo za tsy andeha andany andranaka andeha napaka agnalabe ny ambanja isaka tao koa za fo l'usine mpagnano toaka fa ela ny vody fotony tsisy avantage ko azoko amy raha aby zegny ny any avantage azoko za miaigny ndraiky vahoaka za mahita hoe karakory fiaignany vahoaka ary za zazany boaka tagnivony vahoaka fa za tsy latsaka baka an-dagnitry. Zegny ny fidianako hira igny ary zegny avieo za mitia rango zany nisy jery ny hay namaky ny hay nanoratra nandeha likoly za mitia hirany Marley parce que hirany Bob Marley hira mampandiniky ary hira misy révolution akamaroany hiranazy que des chansons de révolutionnaires. Fa ny miaratsy ajery ry sasany hoe fa koa fa rasta koa fa magnano satroko cette feuille na anao nagnano couleur banderole cette feuille aja malegny non diso anareo isak'olo amy raha tiany fa tadidio Bob Marley n'est c'est un philosophe. Marley c'est un philosophe. Antsan'izy soudeur asanany mbola hely mbola jeune tsy hoe hely asanazy Bob Marley c'est un soudeur fa c'est un mec révolutionnaire ary zegny resaka révolution zegny nandesiny amin'ny alalan'ny hira any ka mandraky tiany any amare antetiny tsendriky nisy genreny hira na hoe genreny danse miboaka ke na lefy laza reggae. Za va Jamaïque tanàna hely fa coutume-ndro nandesindreo nanonga ary ny couvre monde entier tamin'ny alalan'ny yahy Bob Marley. Aïe dans le monde entier tsaregnesanao reggae. Aïe dans le monde entier tsy ahitanao hoe na casquette na satroko na lamba tsisy drapeau Jamaïque vert jaune rouge noir parce que koa anao mbola olombelogno tefiny babanao ndraiky mamanao namendragnahary fagnahy volagna fa managna révolution naka za managna objectif naka za managna politique naka za karangia Bob Marley. Impidianako amizay le resaky Afrique ke atsika koa mizaha volaniko les 16 membres agnatin'ity sadika ty ce sont les pays qui étaient sous-développés de l'européen pekony européen. Matetiky za teto ny volagna fitondragna ty ne magnano babany nefan'olo nino raha tiako volagny
tam 2003 azovy nitondra tamitsika tary Marc Ravalomanana nitondra atsika izy 2003 komasy nandoky izy komasy namory azomaty nitsakaraka ino fatana nitsakaraka vilagny hoe ihiditry agnatin'ny membre ny Sadika 2003 izy nandoky izy 2005 izy namasaka izy atsika tafidriky tagnatin'ny membre ny Sadika 2005 nitegna izy 18 août 2005 atsika tafidriky ary nikegna fa membre agnatin'ny Sadek nandeha nitoetra raha 2009 navy lambodi tsy tia raha manjary tsy azovy fa ingay rajoila sy ny forongony zay nitariky ny coup d'état tam 2009 ny raha nandalo dehors nadoso tagnatin'ny membre ny Sadek atsika tam 2009 fotony iny tsy ara-dalàna ary tsy kendry zareo tagnatin'ny Sadek ny fisiany coup d'état tamitsika 2009 fa ty amizay question mipetraka azovy nilany pisy coup d'état tamitsika azovy tafarany Rajoelina nampagnano coup d'état tamitsika Europeana indrindraindrindra fa Frantsay nefa ny Frantsay ane agnisan'ny firenena manoa ary mbola manoa aleikum salam Sadek rango Napoléon nanjaka ozy aminareo ndraiky navy de Gaulle ndraiky niany atsika miaraka amin'ny Emmanuel Macron quelques pays africains tegna nataony Europeana ngidingidiny mihitsy ary niany mbola misy fa a moderne ny tondrandro izy ketsika koa nagnano raha tsy fatao 2009 naboaka nadoso tsy ho membre ny Sadek atsika jusqu'à 2013 rehefa tonga teo amin'ny fitondrana ingay zokila ray aman-dreny président Hery Rajaonarimampianina nampody koa tsika igny nipody atsika agnatin'ny ty membre Sadek ty io amizay tsika samy magnotany tegna hoe na ino ma asiagna le Sadek izy ambarako anareo zay bekona reto olon'ny Sadek reto indépendant sans liberté zegny donc ivolagnako izy reto membre folotra tamby na 16 agnatin'ny Sadek reto mbola misy mibeko ro io mbola misy mandidy manapa zava baka alefa honogno raha volagniko aminareo jiaby ty pays africain jiaby atsika nahita kota ny fifidianana présidentielle tamindro taigny zegny ny mizaka zo-pirenena hafa akoatra ny zo-pirenena anazy na hoe nationalité nazy tsy mahazo milatsaka donc na ampiarinao lalàna miala anao amy nationalité n'olo anao mila fa anao miza agnatiny ty Sadek ty presque ary ro jiaby double nationalité donc normal logique
tsy mahagaga no tsy mahalany fagnay ro agnatinao tsisy mifampivolana namana anao ne misy 8 cm iny denao amin'ny ato tsisy masaky mivolagna ro masaky agnontania normaly amizay niany ngay Rajojo d'Artagnan karaha mofandesin-drano izy nampiatrano Sadek mitondra Sadika a Madagasikara izy tsara nagnano raha grâce za tsy olony timo tsoko azoko be miaraka za olony MFM en France za socialiste fa za tsy olony tseko Fresakina tseko MDRM tseko non jamais de la vie za tsy mivadika lambanaka tsy enky mivadika donc normal niany ngay Rajojo d'Artagnan miefony karaha mofandesin-drano oefa za filoha Sadika normal félicitations grâce le 8 cm anao babala namiagnanao niany jusqu'à mitongo avy 2026 président Sadika 2011 anety io atsika ny tokony nampiantragno fivorian'ny Sadika tamy 2011 tsy natao ary tsy nazotsika le fitondragna amy Sadika compté amizay 2011 2009 oratsika 2025 tafidriky tao 18 août 2005 niany 18 août comme par hasard nikindregna daty nidiratsika tagnatin'ny raha io 20 ans après atao Madagasikara 45e conférence ny Sadika tanaro misy raha tsy azonareo ne maro fognosin'ity Sadika ty maro raha tsy manjary fognosin'izy ty zava fa misy président sasany ne tsy navy atsika samy magnapetraka fagnontania na ireo tsy navy ke monsieur Rajoel Andrinirine mivoleza anao magnano babany nefan'olo nga aza magnano copie tsy zanakanao za aloha personnellement raha miza mbola niatra Tananarivo za tsary tengiany aboko tsisy andrany koa izy mbo tia za boko iny dikany zay tsy mifankatia tamza mbola nianatra ary izy tamizay mbola izy DG mbola sako mivola izy tamizay mbola maboto barbo bandi tsisy andrany ndraiky jusqu'à niany atety ino amizay raha misy io volanko aminareo ne mampalahelo olo koa bado mandehana l'école la mozika kawitry raha to izy koa tsika mizaha ndray fandraisany olo fandraisany olo nefa ro président république namany reto agnaty membre Sadek reto tandrema fa diplôme cerveau misy vahoakandroa tsy mijaly vahoakandroa tsy gadrigadregna ary vahoakandroa tsy vonivonegna fotoloha me mandiniky vahoakandroa nagnapetraka ro io tamin'ny ara-dalàgna fa ntsika ne vahoaka atsika vidigna pesos nagnapetraka président io aboko atsika amizay nivadiany trahison koa ny ataony président io amitsika peuple c'est un trahison fitabahoaka nataony Rajoel de tsota ambin'ny folo taogno
tamin'ny vahoaka malagasy mandraka tia marentety fa ny mampalahelo ataoko hoe tsy tonga saigny atsika vahoaka nefa atsika tonga saigny nefa ny atsika tonga saigny io abadoen'olo bado viriviren'olo bado manjary ambolodo nataono amijofo zegny ty volagny fa tsy mazaky mampalahelo tegna mampalahelo ke normal volaniko anareo tsy mety le pays africain maventy sasandreo agnatin'io fôtony tsy voabeka vontsolo amy lamboridi nareo ndraiky naregny la France nasaky nangalatra pétrole a Qatar na Arabie Saoudite na ayaty pays arabe sasany non fa ro mandeha amitsika amy pays africain mirigna atsika richesse tsika leny européen fanagnana atsika leny européen atsika boko mbola bekondreo koa misy tsy angano ho an'ny prof histoire me histoire aty taloha tagny nisy zalahy zay ka indro hoe commandant Masody commandant Masody sy ny mpiaradia sasatsasany taminazy nanagna idée hevitry hoe il faut atsika Afrique mitambatra ndray Bob Marley mbola nagnano hira io Africa Unite oui union de l'Afrique fait la force fa noho ny fidirandry zalahy reto Europiana matanjaka reto voazarazara amy pesosy ny pays africain anjakany pesosy ny Europiana ny pays africain zay ny magnano izy ary akamarony de zay pendendry zalahy pesosy atsika anka pretan-drazagna saky vonegna saky alatsika lio tsy le voninahitra na hoe aja ampanonga pays iny tadiavindry zalahy fa hoe arabika mitrotro moringaly zegny voa fofa zay eto parce que napetraky ndry zalahy européen izy io ibekondro angalandreo fanagnana amy firenena afrikana tamin'izegny dianako le commandant Masody commandant Masody nitety Afrique ary vomony ro sy mpiaradia aminazy karaha nataondry Martin Luther King karaha nataondry Malcolm X afro-américain nataondry ngay commandant Masody hoe il faut tsika mitambatra raiky pour battre les Européens sinon tsy sandrany Afrique miavance quelques jours nagnanaovany fititeza ataoko hoe fititeza party Afrique nagnazavany ngay commandant Masody raha io nitifirindreo izy ino hevitry ny commandant Masody hoe aleo tsika unité araiky devise tsika araiky passeport tsika araiky vola tsika
araiky ziny koa ny tanteraka sarosarotro amin'ny Europeana nandresatsika na ny baiko ny rabetsika fa endro hoe tsy maintsy misy mpamadika koa mahazo pesosy baka amindro anaka tsy tanteraka parce que nitifiry ny karamegna olo nitivitry commanda Masody zay naviany koa fa hitandreo ideny commanda Masody igny nanangana amizay reo ny atao hoe Union Européen nefa maro ary mbola maro pays européen tsy midriky agnatin'ny Union Européen io misy ndraiky midriky agnatin'izo fa tsy mampiasa vola euro aleondreo mijanona ny volandreo tsy ampijaly peuple andreo fa reo ndraiky misy ny agnatiny exemple Suisse ane izy agnatin'ny Union Européenne fa izy tsy mampiasa vola euro izy mampiasa franc suisse nany parce que izy matanjaka inona avy anglais ny ala agnatin'izo parce que hitany anglais fa ça va pas le vola indro euro aleondreo nipody amin'ny livre sterling parce que matanjaka ino mahavy mety izy ty population de la France mireklame hoe lafo fiainana en Europe lafo fiainana en France parce que nirobatiny ty vola euro ty maro ane ray aman-dreny en France aty mivola hoe sintrana fo mipody amin'ny franc français fa vola euro ro tompony maro mireklame zao maro tsy tia zo ka any sisa le idée tamy commanda Masody ampitambatra araiky africain mba unité araiky igny nalaindreo natsangandreo lohalohany atsika amizay tsy mbo andreo nananga any sisa nanambelandreo natsangana atsika nino taloha nisy le hoe tsy haiko na tsaiky betibetiky mahezy fa za tsy matoky tsy atokisako taloha boka izy nisy le hoe OUA Organisation Union Africaine navy tafara amizay le UA Union Africaine le organisation nadoso le Union Africaine tanàna anao amizay koa mizaha zahava UE Union Européenne manana devise-ndreo anao bokoa mizaha UA Union Africaine manana devise nazy fa anao amizay mizaha le devise mampandiniky ary tegna tsapanao efa mafy mazo zay africain devise ny pardon azafady devise ny Union Africaine tsy arakaraka le raha arena richesse anagnatsika hitondratsika titre le devise tsika kanefa ndraiky anao koa mizaha devise ny Union Européenne raha baka amitsika ny Afrika ny mampatanjaka Europe ino devise ny africain Union Africaine ino ma fivolagnana izy amy teny gasy devise filamatra anao koa mizaha filamatra ny Union Africaine anao te courage hita mihitsy ny hoe fagnandevoziny moderne misy fagnandevoziny moderne misy ny devise ny Union Africaine ny hoe une Afrique est forte point barre une Afrique est forte
nefa ny atsika manana richesse, nefa ny atsika manana pétrole, manana gaz. Fa anao ndraiky amizany devise ny Union Européen, le teny filamatra ny Union Européen, anao tafitokiky boko anao mandiniky hoe azalahy, ino ma ma diversité ny Union Européen, apetraka anao fanontania. Parce que devise ny Union Européenne est simple, fa matanjaka. Européen tsy maro par rapport ny pays africain, Européen koa tsy maro e. Fa ro misy coco, ro misy cerveau, unis dans la diversité, zegny devise ny Union Européenne, unis dans la diversité. Koa ataoko amin'ny teny gasy tsotratsotra hoe fitambaran-droa tsy mba ho samby hafa fa hoe araiky. Hitanareo zegny, hitanareo zegny, unis dans la diversité, i fitambaran-droa tsy ho samby hafa. Ino amizay raha nisy passeport araiky mitondra roa, volan-droa euro araiky, roa afaka mivezivezy sans visa en passeport-ndroa, parce que oui, unis dans la diversité, mitambatra ho araiky tsy mba ho samby hafa. Nefa nitsika africain, Union africaine, devise tsika le plus pourri devise dans le monde, une Afrique. Et forte, c'est tout. Atsika moa forte amin'ino? Ambarazabaka. Ino amizay atsika zao mandiniky sa montagne atsika antragno agny, hoe ino mampaforte atsika Afrika? Famony faty, andafosagna arme ifamonoagna, famondragna atsika repirenena atsika alafo amindro agny, zegny mampaforte Afrika? Non, non. Ndre anofo baka Europe andi hitondra raha en Afrique, frontière antany misy anao tsy mandika lavitra anao. Oh monsieur, vous allez où avec ça? Na anao mangala taratasy na autorisation karakory, la loi c'est la loi en Europe, ary la loi n'olo jiaby, na anao zanaka ratsiraka, na anao zanaka ravalomana, na anao zanaka tsy haiko rajoely, lalagna n'olo jiaby. Za boka izy mahazo Sarkozy, aia Sarkozy zao aia? Bracelet. Ozala zegny tam publication hitako nataondreo bracelet Rolex vitiny ngay Sarkozy. Mba azovy amitsika pays africain, na président na ministre na tsy haiko azovy ke nagnano ratsy nanjara, namony vahoaka, nangala repirenena, nagnano détournement fonds de public eny gadregny. Non, ro direct milefa en Europe, couvrir ro avy Europe, parce que le droit de l'homme est appliqué en Europe. Fa amitsika en Afrique mba mbaraza azovy pays africain mi-appliquer le droit de l'homme, tsisy. Voabeko pesosy mivola mampalahelo, tegna mampalahelo. Anao zegny koa olo nandiniky nizaha lavitra,
anao vola hoe nino moa raha mahazo zay ety. Io boka matetiky koragna ataoko amindry zalahy sasany hoe tsy haindreo ino moa ny atao hoe changement de culture. Changement de culture ane maro raha fognôsiny fa en général changement de culture karaha par exemple za zio andeha en Algérie na za zio andeha à États-Unis à New York, tsy le New York malaza ny tadiavo aminakaza misy jery fa hoe ino ma raha misy a New York. Zegny ny atao hoe changement de culture. Anao amizao hoe ino ma New York, New York, ino culture misy aminazy, fa tsy zegny sasany. Za andeha Dubai, za ta Dubai, nefa ny tampoko antenenao izy ino ma tantarany Dubai tsainy aby. Za andeha États-Unis, za iondra corsaire itety ranomasiny fa za andeha Brésil, tsainy aby hoe ino ma raha andizavany a Brésil, ino ma Brésil ny Brésil. Maha pays araiky ny pays araiky culture, fa tsy hoe ke za fa ta Brésil, za fa ta Algérie, za fa ta Casablanca. Non, za ty volako aminareo misy quelques pays européens maro hitako tsary natetry zoko be mba nangala sary parce que ça m'intéresse pas sary. Zegny aveo olo sasany magnotanaza la da io manezany zoko be jiaby parce que za zao mandeha amy pays européen araiky, za mitsakaraka aia office de tourisme, za mitsakaraka aia ta misy académicien eto, za mila boky, za mila tantara, fa za tsy andeha angala sary trano fitaratra ho ainingay gouverneur ny Diegomé izy nanganga trano fitaratra ny Bruxelles jiaby nangalagna sary. Non, maro pays hitako, ça m'intéresse pas selfie. Fa le culture, le histoire ny pays iny m'intéresse za. Donc normal, logique atsika zao amizay managna président oera izy tsy nianatra kele. Anao mandeha pays araiky zay masonao biafinao dinikinao lefanao lavitra hoe mety atao amy tanàna anakama raha ty sa tsy mety. Andeha nagnano téléphérique, mon Dieu, mon Dieu. Aboko izy vola fa agnisan'ny mampivoatra atsika Madagasikara téléphérique. Oh président, mampivoatra anao fa tsy mampivoatra vahoaka. Azo mba ho tania 4% za mangataka, tegna angatako aminareo TV plus. Sibela ndraiky Abraham, mialatsigna aminareo zandry. Anareo teo magna statistique miaraka amy capsule, mba seva boaka ny capsule statistique hoe 4% population malagasy makasitraka io téléphérique io. Mba boaba ataova statistique 4% en population malagasy le vrai matsapa fa agnatiny jay mankasitraka io autoroute vandivandy koragna zao tsika baka io asanaka baka io jusqu'à za retraite za niasa amy resaka io PTP. Critique andeha ataoko anao amin'io baka io rajoel sofinao donto za tsy ambakenao autoroute vandivandinao eto za ngala baraka anao baka io amin'ny autoroute nao io. Donc amba hoe autoroute 8 km déjà izy tsy autoroute fa nambaranaironao rango fa ela président. Ndre raha voie rapide en Europe tsy karaha io président.
voie rapide na ino voie express raha raiky foboka raha roe zegny fa volagniny samby hafa ampianariko anao président boko mba raha ministre ny travaux publics nao mangala cours gratuit aminaka resaka BTP voie rapide na voie express tsy karaha io anao de volagna aminay autoroute 8 km wow ndeha route nationale en Europe tsy karaha io atsika boko mivadika agny atsika manohy le téléphérique tsisy aignatra anao zala téléphérique le fanao groupe électrogène la honte anao boko mirehareha hoe fa développement misy mandra-pivitany panneau solaire ny fasanao izy mon dieu seigneur za magnambaranareo malagasy io volanareo miala fahinanareo ndesiny fa conseil ambarako anareo matoa zoky be nipetraka andafy nisy zafy andafy ndraiky zafy kofa be hananjafy afy koa za ko mbola havako heko renko hitako tsy mety mbako miondrogna io téléphérique parce que c'est du développement de poison agnaran'io aminaka développement poison agnaran'io aminaka président anao miala fa anao bado agnarany anao nandeha tany Chine nandeha ta Japon nandeha ta États-Unis nandeha c'est pas tour du monde à 80 jours za tsy nenao professeur Phileas Fogg nagnano tour du monde à 80 jours anao boko mivolagna hoe fa Madagasikara midéveloppé nandroso pesta tsoroko professeur Phileas Fogg boka nagnano tour du monde en 80 jours Rajoelina boka mihevitra izy fa ho professeur Phileas Fogg nagnano tour du monde en 80 jours nianina avy a Madagasikara andeha hagnano téléphérique andeha hagnano autoroute n'importe quoi ndera tsiraka fo persona mianatra lavitra diplômé plus que anao izy nikoragna azo izy boko tsy nanoho izy parce que izy misy jiry professeur azafy anao mihevitra tsy hainy zao fa izy tsy nikitiky izo fa nohony anao gogo oera vantara ary autoroute président ampianariko anao autoroute un vrai autoroute ampianariko anao fa asanaka io volaniko aminao 17 ans en service za tamy société ni azako Rajoel za tsy ambaninareo autoroute zegny national zegny voie express voie rapide zegny éclairage public zegny bâtiment zegny tsangana eto zegny ministre anao amizio izy rôle tsy avo zao détailleko aminao Rajoel un vrai autoroute jusqu'à mesure tsy pepieny ro ligne bande blanche hitanao reo voalohany atsenika anao koa magnano autoroute protection d'environnement lalagna andeha ataonao iny tsy maintsy misy ino le protection voalohany tsy andehanagna vita autoroute tsy andehanany bicyclette autoroute ndray voiture sans permis fo tsy mandalo amin'ny autoroute tsy azo ondranagna bicyclette autoroute Rajoel anao mandeha en Europe Amerika Asie tsy ako ere masonao gila mety gila parce que isaka teteka anao magnamboatra linette igny karaha ty donc linette igny flou araiky zegny raha telo reo tsy fatao amin'ny autoroute Rajoel le aboko protection ny autoroute io anao anabaka Marseille jusqu'à no avy à Paris
nanao baka Paris jusqu'anao avy agny Barcelone. Premier protection amin'ny autoroute, evitegna tsy hidirany raha agnatiny. Ndre biby mbola evitegna tsy tafiditra agnatiny. Fa no autoroute no Bambaraza, ino protection misy io amle 8 km nandeha nanaovanao vantarany any. Anao vola ro manafo africaine manao ro tsy mitokika anao. Ro mitokika anao. Ro mitokika anao. Volandreo la utima gogo mari. Faroe, autoroute ampianariko anao ministre ny travaux publics Bado ty. Anao koa nagnamboatra voie rapide na voie express na route nationale na autoroute important. BAU. Check na hainao. Dikany hoe BAU en terme technique BTP fanaovana lalana. BAU zegny président ambara ministre ny travaux publics non, bande d'arrêt d'urgence. Io important am lalana ndre eo mboanao bande d'arrêt d'urgence. Na national io, na communal io, na autoroute io, na voie express ni voie rapide. Bande d'arrêt d'urgence, BAU, important. Est-ce que autoroute no io misy zay? Bambaraza ay amin'ny autoroute no io président misy raha zay? Aboazay sara. Aboka io BAU io na bande d'arrêt d'urgence io président 3 mètres bezany. Ampianariko anao 3 mètres bezany. C'est-à-dire zay na camion na tôbily madinika kofa misy raha urgent na misy raha nino mandalo mangala sisinizy agnatiny bande d'arrêt d'urgence. O izy mitsanga alohany izy miboaka agnaty mobile nany izy magnano gilet jaune. Il n'a pas le droit sortir agnaty mobile izy koa tsisy gilet jaune. Rajoelo zegny avy natao agnarana anazy hoe BAU, bande d'arrêt d'urgence. Anao miboakaboko amizay, anao ambadiky ny borne balise fa anao tsy agnatiny. Abruti. Ambadiky ny borne igny agny anao mitsanga avec gilet jaune no. Anao alohany boaka agny amizay, anao magnapetraka le triangle no farany hely à 50 mètres. Miala tomobile ampany na misy tomobile mitsanga igny apetraka anao le triangle rouge. À 50 mètres afara, à 50 mètres avant. Minimum zegny. Ay amin'ny autoroute no ndana andesiagna zay. Bambaraza koa ministre en travaux publics Rajoel. Anao boko ny anna andena ngano ouverture alo autoroute n'importe quoi. Ary amin'ny autoroute io vlanko. Ampianariko anao Rajoel. Na national vlanko, na communal, na voie express et rapide, na autoroute, tsy maintsy misy borne de communication. BC, borne de communication. Resaka communication en cas d'urgence. Misy amin'ny autoroute no raha zay. Ambarazako. Allo to hoe voie d'express io. Misy amin'ny voie d'express no raha zay. Tsisy. Tsisy BAU, tsisy BC. Bande d'arrêt d'urgence, borne communication. Tsisy. À 8 km anao tsisy borne de communication, arrêt d'urgence, bande d'abruti. Tampoko zavanao amizay.
ndrefandroaka ndry zalita ndraiky jory mitraverse lalabe io andeha iatsika ty faharoe zegny autoroute-nao critiqueko fa asanakanga io hitanao io séparation 4 voies io lalagna roe ilana hitanao io séparation agnivo io normalement à Besanzou 3 mètres fa tsy hely n'importe quoi 3 mètres Besan séparation ro 4 voies io président anao koa fa matra ira ministre ny travaux publics nao mandeha amin'ny Europe aleva mesure hoe mavandy zoky be asanaka eko matao zany asa 17 ans société araiky président retraite tsy nianina nagnanaovagna izy 3 mètres be zany lalagna io séparation io amle 3 mètres io ampianariko anao amizay amle 3 mètres divisé en 2 agnivo io misy igny béton be igny mampisaraka le raha éviter accident matetiky ro chauffeur mandry amin'ny volant reo indrindra ro chauffeur en camion tafandry amin'ny volant io misaoty borne io séparation io de zegny nagnanaova izy espace de 3 mètres abezany divisé en 2 agnivo amizay misy béton be igny hauteur anazy mbo ambarako anao koa entre 1 mètre karakara igny hauteurany et 1 mètre 50 misy ma 2 mètres hauteurany agnivo igny mampisaraka lalagna igny fa tsy io bobo majinao io aiem jiaby zay misy amin'ny autoroute-nao mbambaraha aboazay na igny tsy sasakeo abao borne communication mbarako anao koa distance zo par route farany be 10 kilomètres distance de communication borne téléphone hitatsika amin'ny autoroute regny fa tsy autoroute bobo maji n'importe quoi franchement ke justement eto baka zandre zay baka ilagna le arrêt d'urgence bon d'arrêt d'urgence igny anao ko fa hitanao nisy problème anao mangala sisiny anao mikaiky amin'ny portable nao na koa nisy borne communication mariny io zegny antony asiagna azy anao mikaiky dépanneur anao tsy mihetsika ôko tanky dépanneur jiaby ary anao koa miaraka anao mitsanga amin'ny arrêt d'urgence tsy hitanao aby baka eo boan'ny police ndraiky gendarme en général baka gendarme zay tompony lala fa mitsikany baka police gendarme samy tompony lala ata marin fo amin'ny anosy be io magnano PR marin magnano PR amin'ny anosy be io donc anao tsy mahazo mihetsiky io koa tsy dépanneur avy io même anao vaky pneu mikaiky dépanneur anao avy io ro mahe code fagnanaovandreo izy fa tsy non franchement autoroute-nareo zala tanimbary même pas 50 mètres olo mandeha vity bisikilety magnano nataony sarety magnarandragny magnena koa ndivarotra autoroute agnaran'izay baka io entretien io tsy leonao rajoela io mambaranao RN13 namboaranao bobo maji asara latsaka robaka
autoroute zegny 24 heures sur 24, 7 sur 7, 365 jours. Tsy alandro agent de sécurité regny mandalo va et vient io mizaha raha amy lalana. Ndre vato ely fo amy lalana io ro mitsanga ro magnadosi parce que évitena pour la sécurité du public, des routiers agnarana, bandy reto, draba reto. Mampalahelo, tegna mampalahelo. De ino tokoa le zalahy mofo nandesin-drano regny. Est-ce que nareo mizaha vidéo to mahita ro manafo africain ro mitokiko ro? Tsy mitokiko parce que andreo fa laolo ty draba. Mialatsiny aminao raha joely fa za ta placenao inga, zany levigny velogno e. Koa se zanagna sasainy vahoaka malagasy anao, zany levigny velogno. Parce que nous trop con et trop bad. Hande avandy amindro africain ro baka izy amla autoroute nany. Hande avandy koa izy ndraiky téléphérique nany, téléphérique 24 heures io. Mampalahelo zalahy. Ary ny tegna ny important agnisany ilaigna amin'ny autoroute rajoely, toilette, WC, douche. Misy zegny aminao? Ambaraza aia tany misy autoroute namboarinao io misy WC, toilette, douche. Misy ordure de poubelle. Misy ny atao hoe air. Tsy haiko na hainao dikany air. AIR, rivotra. Misy tany itsangananao tous les 2 heures de temps de route, anao mangala kajo fa misy place air. Anao mitrika amin'ny air igny eo, anao mangala kajo, anao magnenjagna vitinao, vatranao, anao mandeha magnapipinao na anao mandeha mangery, fa tsy andeha jangoany. Mbo avy ro io, ro chauffeur camion io mandeha io. Mbo feno tay lalagna jiaby. Ro koa voky makasoka ndraiky tsy haiko makasika, tsy haiko makanino baka arivo valantin, ro ndengery amy jangoany eo. Tsisy ke. Autoroute de Jangoany zegny edy haiko agnarany. Autoroute de Jangoany. Hangaery hamany jiaby maloto io. Non, attends. Président, soyez raisonnable. Mba zahava raha mety ndraiky tsy mety président. Fahazalegna baraka zay. Zay tindray metisy, zay tsy andegna ambany vahoaka karaha zay. Zay tindray malgasy tapany, zay tsy andegna ambany vahoaka karaha zay, karaha anao. Anao ne magnandeha vahoaka. Anao magnambany vahoaka raha joely la, mialatsiny aminao zala. Ary za matoky, zio izy vo ndeha maky, histoire sa dikandesiny. Fa io tsy hainy dikany io. J'assure à 100% zala. Déjà baka chiffre tsy hainy. C'est pas la peine zany de noho ny chiffre aminany. Quelle année, quel mois, quelle date nitsangana Sadek à l'Afrique. C'est pas la peine. Zay tsy hainy. Chiffre mampijaly izy. Andesinao io ma zay ty président, rajoelo. Dis-nous la vérité, rien que la vérité. Avandesanao vahoaka du 1er janvier jusqu'à 31 décembre. Mavandy fo fiaignananao inga. Non, président, mampalahelo zany anao. Mampalahelo zala. Anao mialavo lango président. Za karaha anao io. Za malahelo. Za fa nilevimbelogno. 16 ans za sasainy vahoaka. Za fa nilevimbelogno. Tegna nilevimbelogno za koa nasasainy vahoaka karaha anao io. 16 ans président. Parce que non,
koa anao fo tsy possible ary vandy Madagasikara androso, tsy possible. Richesse jiaby lafinareo, raha jiaby aondragnanareo ke anao vola aminay fa Madagasikara androso, tsy possible. Koa mbola anao fo normal anao nozongony ratsiraka raha mandroso fanja i Madagasikara ho izy foasa zandolo ozogno koa n'igny Rajoelina ozogno an'igny ny mampalahelo amizay. Mialatsiny aminao zao ki Jojoby, za tsy ampivolagna anao ary za agnisan'olo mankatia ary faninao koa tsaroanao volaniko Jojoby Ezeb niaraka niasa atsika tamy fa radio télévision Kaliziny Majunga, tsaroanao donc zegny agnisan'ny nagnano interview anao za hoe akatsara la muzikinao babala fa tsara ataova vue best fa niany za déçu taminao zokla, tegna déçu total taminao za Jojoby. Anao zala roi du monde amy salegy igny raha andeha kafizinao zala taogno nandehananao nagnano tour du monde, anao nagnano tour du monde plus que Rajoelina zokla Jojoby. Téléphérique andeha ataonao vantaran'ny peuple, mialatsiny aminao za magnambany honneur anao ane anao Jojoby. Aleo tsoroko marigny za malao hitanao fo critique mahazo anao io, olobe foringa baba, olobe foringa, tsy ny fagnanaovagna raha tsara ny volagnako anao fa tsy io tsy raha tsara, poison ho an'ny peuple io raha nataony Rajoelina ni le téléphérique ni le autoroute parce que tsy aux normes, tsisy raha aux normes andray araiky lazandraha mofo nandesin'ny rano zegny mivoa ho azy, tsy agnanaovako izy raha araiky nandesin'ny rano ary igny ke zegny anareo mivolagna fa développement misy Madagasikara. Non, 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 non. Aza ndesika amizay volagna avako na be na tampy fa tsy possible ke tsomatsiko mamy, za tsy kineta tsomatsiko mamy tsy haiko anareo mba mbaranareo za koa ny hoe aienta misy tsomatsiko ke ho mamy koa tsy andesy tao citronade na asiagna siramamy fa ndray be ny atamby tsy sandrany tsomatsiko ho mamy ho za, impossible. Ke zegny ry vahoaka ry namana ry ralahy ry anabavy atsika kaza miambigny vandy fampandrosoagna ke hoe Rajoelina andeha hagnano izy amitsika, jamais et jamais de la vie. Ce sont deux présidents égoïstes miaraka amin'ny fianakaviagna anazy sy mipanohagna izy reto. Maro aminareo nagnontany za zoko be karakory réactionnao tamihetsiky nataony Rajoelina namory ny kaiky regny avany maty regny, ialako tsigny, ialako fondro, ialako satroka, ikoragna azy igny za. Dikan'igny tsisy andra ivolezany mpangalapaty ndraiky mpangala taolampaty a Madagasikara voly fotony nividindry zala reto amy pesosy faton'olo. Président tsika nivanga izy koa izy un vrai président, izy koa izy nalahelo ankitiny, ataova autopsie, ataova autopsie fa tsy fahavoazagna namagna ararotinao amy vola namenao manapitsangagna zanakandreo sa napitsangagna sidindreo sa napitsangagna zafindreo, ataova autopsie.
ary aboazy résultat n'autopsie anao koa vraiment rajoela mitia olo voany fahavoaza ty le raiky tegna hoe mararoaroa-paty anaro vahoaka boka na mitany karakoa réaction anao zako be mararoaroa-paty baka hoe atsara anareo fitoriagna nataonareo amy tribunal fa ty vola pa 10 milliards ariary mo ya lamba midokany baka izy ty samy olo amy raha tiany za zala tsy andevanga lamba tsy mendriky vatagna anakahy oui lamba midokany izy ty samy olo amy raha tiany marigny fa za tsy andevanga lamba midokany arika tsy vegny zany disikelo za bako voatondro siny mo io tsy vera fanao ko za io incroyable anao nandany fotoagna nandeha wawawawa tamy TV amndraiky RNM niany anao mandeha magnefa pesosy fatololo non mampiavaka atsika malagasy fiavagna ary mampiavaka atsika amy culture atsika faty fandrizala fitondragna reto fa pangino reo président meo 10 milliards ariary reo de samy mangina dossier classé tribunal vita tsisy fitsaragna nakazy volaniko isan'andra eto mbaranareo vita mora raha nataonareo nabaviko nini tsy ambelako salama anareo zany nalatsaka anareo lio avako anareo koa tsy maintsy alatsako io aza fanody za velogno fo ze fotony tsisy andrany be amfonaka janga ndre nino raha ataonareo ndre ino raha ataonareo lio nalatsaka anareo anabaviko igny tsy maintsy alatsako io koa anareo aizanareo hoe marary moa raha nataony anabavin'olo igny renin'olo igny zanakan'olo igny ravavin'olo igny sakarakory incroyable za tsary nahita président nivangafaty koa tsy rajoely ambarako ny mariny aminaka agnaran'igny nivangafaty dikan'izay anareo mpangala tolampaty toko mirearea azy mahazo mangala paty ndo angalara faty ndo angalara taoloampaty bravo développement Madagasikara fangalarnareo richesse ny Madagasikara ny volamena ny vatosoa ny fasimenty tsy haiko raha jiaby safira zo koa nareo nidrika amy faty mon dieu mialatsigny tegna mialatsigny amy fianakaviagna tompony zegny naratra fo tamin'igny fa za zala tsy mombokevitra amin'igny nda ino volagna sasany za tsy mondriky aleoko lavitra ankiniko amy Zagnahary ndraiky razana alhamdoulilah tompoko Ndagnahary razana ianareo agny tompony mahera ataonareo olo nagnano izy nefa pasfa fa 10 milliards tsy haiko 10 millions ino ariary amodigna vavanaka ndraiky ranomasonaka zanako tokony andevigny za ndraiky nandevigny izy io ne volaniko aminareo misy olo tsy haino volaniko aminareo le culture anany anka magnanognano raha n'importe quoi amaragnako izy maro aminareo koa boka nagnotany za aligny igny azako be karakory résultat ny baka amitsika varatra agny mo izy fa mipublie koa résultat ny baka amitsika agny capitale festival dans le monde faritra varatra zegny raha misy zegny raha valiako anareo globaliseko capitale festival dans le monde entier province du nord ny Madagasikara atsika tsisy raha etsika ko tsy festival
kenareo bokoa gaga ho tany Zokbe karakory fa hitanao résultat ny baka amin'ny province ny Diego. Izy koa nareo mizaha diso va za koa diso za ty nagna serise za nagna teknika. Izy koa nareo nizaha taloha à l'époque province ny Diego io voalohany farany nanagna mpianatra scientifique. Voalohany province nanagna mpianatra scientifique province ny Diego. Za tsy mivola province sasany tsisy misy fa koa nisy zalahy maro province ny Diego maro mpianatra scientifique fa tsy jereny fanjakana. Zahava fo baka ndre rô baka plateau, rô baka Toliara, rô baka Fianarantsoa, tsy haiko rô baka ia nianatra tamy polytechnique tsika io Diego teo. Maro zaza tamy fotoagn'andro nianatra teo. Nefany Zioty baka Zarga, baka Tseko Salamandrema, baka Lakoky, baka Bajaji, baka festival Isamaro, Sorogno, zegny forarignao. Anareo bokoa tany Zokbe karakory réaction no? La tsisy réaction. Toiza. Atsangana festival ny tsakotsako, atao festival ny tomaty, amareto avao koa festival nindra misy amitsika mampalaza atsika avaratra agny Tenkiloko. Izy boka fa président Sorogno zio. Tsy président eky fa doyen Sorogno. Tenkiloko Ravatomanga. Izy doyen Sorogno baka zio. Alo tsangana. Tokony ataonareo koa ambara aliabody koa festival ny Bajaji, festival ny Lakoky, alefa mivoatra tsika amizay. Non. Misy sasany hitako mivola hoe tsy marigny résultat io, aiaka tsisy olon'hafa. Aboa basy ny marigny. Ndre tamy BPC fo za teto nivolagna raha zegny. Tsy saky ny chef Cisco, tsy saky ny Drem mifamatra volagna anaka tamy BPC fo. Tambaribe teo technique tsy sujet malagasy BPC eky. BPC technique taminay Tambaribe teo tsisy sujet malagasy. Anao gaga, anao lany fagnahy, za tsy mivaky loha amizay baka. Le zaza amizay mampalahelo. Akory mataotsika androso. Président tsika tsy nandeha l'école, bado. Premier ministre tsika niatra fa gobo. Le pitra waka namandro tafara amizay ry gouverneur ry député ry tsy haiko sénarien tsy haiko maire tsy haiko nino que des abrutis. Ankamaroandreo jiaby mivanga diplôme baccalauréat. Za tsy angala baraka ro jiaby fa ankamaroandreo jiaby mivanga diplôme baccalauréat. Normal atsika vo résultat zéro. Normal atsika tsisy technique eky, secret ny vonegna, odimany vonegna. Ino koa? Ino amizay technique andeha ataotsika faritra avaratra ka hoitry vody. Fagnasasa, tipaka micro, ondry tombokondry. Aezana député mitombokondry agnaty bureau, zegny fahaizana.
vice-président d'assemblée, fagnasasa zegny olo manam-pahaizana, président d'assemblée baka ambilaniko egny ary normal izy ka indreo hoe totakely ka nareo magnontany zoko be karakory réaction nao résultat ny baka za sady tsy lany fagnahy volaniko ny tsy gaga io raha tadiavitsika koty iny anareo ndraiky naregny taninarivo nisy festival magnontany anareo baka za ambara za iny festival misy ataninarivo festival nino tilapia sa festival nino agnarany loko be lava be ndreo igny amalo na ino araiky igny fibata zy baka agnarany loko taloha zay mbola nianatra tary loko fibata zay lava zay sa anareo naregny festival vilagny Ambatolampy za tsy enikina regny boko za tsy enikina hita fantsika agny tsisy raha regny koa tsy festival du 1er janvier au 31 décembre anareo bakoa gaga amy résultat tsy asiako blé ni eau de javel abako tsy andaniako vola ndivanga vola igny kende nasako ro jaly tadiavindreo kibay tadiavindreo foazigny marandray matsagna eto mifoaza fatoro raha mazotsika nao andeha voe maro andeha festival ny tretria nareo matretria kay allo mandehana normal amizay tanitsika len'olo raven'olo fotony atsika zin mampalahelo normal be tanànany Ambariobe Aliaboty magnaratsy fatao io ne volanko za miamby anareo fanjakana misy loi article agnatin'ny constitution mamehy mampijanona amin'ny asany ngiay Aliaboty amy raha nataony tasakatia anareo tsara mbelako salama foazoko aligny matsagna igny juska anareo avy jery ino amizay raha ataondreo ary vous êtes des cons et des connasses et des connards tsy resindreo baka conseiller-nay Ambariobe fotony manam-pahaizana conseiller-nay conseillera-nay niantra fa tsy badika raha meranay ary ke pekony tenkilotro ingay Abodo ingay préfet ingay labanany ho ainy Soumaïl Maïs teo labanany naveto atsetrika indiany bienvenue monsieur le Tsilanpani asa firy aminay koa ny raha iny Ravatomanga anao baka agny andeha namotro zay avia sambora zay koa tsy misitrika zay tsy misitrika raha olo Madagasikara igny ampavozonareo menacenareo avia sambora firy aminay eto koa andeha samboranareo andeha namotro za avia anamotro Smila avia anamotro Zandrilahy Joakim avia normal bekony ringay tenkilotro Ravatomanga atsika mikoragna azy io ro mandoiky fa mila ravagna conseiller nosy be quel conseiller nosy be raha mikase tagnana anao amy conseiller ro Ravatomanga fa fampitana atsika volanko aza fanojy velogna atsika aza laboko fa liona latsaka anareo iny tsy eniko voaefa anareo andatsako lio koa anareo aizanareo izy ary ro mila andeha ndoky zay d'ici 2026 mbola ono fa tsika izabaka ary mila ndronga mila ravagna leto conseiller les seuls conseillers à Madagascar masaky manohitry ary tsy magneky ny raha ataony mera amin'ny Ambariobe bravo za manoagna anareo zandrisana conseiller atsika mizaha ro ikasy tagnana anareo zay baka kasi tagnana raiky amindreo io anareo za mampizanareo Aliaboty labanany ndraiky Angelo ndraiky Ravatomanga conseiller-nay mipetraka eo ro 5 ans
fatsanareo ny baiko roa raha koa tsy manjary ro mila ary lingilingy andeha agnamboatra lalagna andeha asakatia andeha ampitsakagna le trax ndraiky le bulldozer no agnatragnon'olo ataova volaniko ataova eto atsika fampizany sambo ela velogno fo ngatagna amin-dragnahary mikasiako araiky amin'ny fagnevandreo conseilleranareo nareo fa Iran mandefa missile bombarde Israely fa za en personne mihitsy mibombarde anareo anao voalohany bombardeko raha vatomanga parce que no navy aminay ao andeha ndoto androboka tanànanay tsy possible dadilahinay ny volagna ndraiky dadinay fadiana mangery an-tanomasiny ary azo mandika tany voafady fa no fa zatra zay raha vatomanga ndraiky olo bekobekonao reto ataova basy mikity araiky amindreo ianao nakatsy asitroko any za manogna roy ary za miaraka amindreo io havako ro io zanak'ambario be ro io anareo magnano gisy mangalatra vary zay anareo mangalatra ndraiky lavatenda za mitandregna anareo mi Bianco za mitandregna anareo amin'ny IGE inspection générale d'État za mitandregna anareo amin'ny PAC est-ce que ho vitanareo andeha hagnano arrestation agnatin'ny lalagna mifehy mera raha nataony Aliabody io karaha nataonareo merany dego za miamby za mizaha droit nareo manakagna tsy hipetraka amin'ny asany Aliabody amin'ny raha nataony Tasakatia ambarako vahoaka zegny agnatin'ny lalagna zegny fa tsy conseillera miasa ary dalagna kenty ravagninareo ravazana ndo ravagna fasagna dadilahinareo ndraiky dadinareo andolo agny manafinareo olonareo tohananay ara-bola tohagnanay ara-tsaigny ara-physique moral fa reo tsy miala io zay boka raha mila ataondreo parce que tsy voavakindreo Sakatia tsisy andrana anareo mavaky Sakatia zoky be kombro etinga nakafa ambarako anareo isan'andra raha vatomanga zany mangataka fasafasa aminao tsy sakinao e anao koa vrai PDG ataova fasafasa za député no naveto asefa magnano fasafasa zay mirala si les vrais députés nifidiny vahoaka mariny fa aminakaizy tsy nividiny vahoaka donc mandinietsika vahoaka fa zay amin'ny MRFM zay tsy nikinanamenareo vatomay ary tsisy andra namezany anareo vatomay ary zay tsy andeha molika anareo akagna maro tsy vakinamboa mitabe tsy lanin'ny mamba union fait la force magnano velomantsika jiaby amin'ny magnaraka koa